எங்கபெரும் சமா சீலோ மியூசிக் எங்கபெரும் சமா அவுனர் அவுனர் சந்தை சமா ரிடோஸ்னி எங்கபெரும் சமா டிஜே சோபா 1 2 3 எங்கபெரும் சமா சீலோ entertainment tahun 2020 silat tampil berbeda Sampai
dulu seni petai kabar kawan jamu kopi kata bangun dulu sawer dinya budak ci amin kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohin sama abang budak Palembang kuliah di Bengkulu kalau punya anak bujang jadikan bandar sabo Kupi Bengkulu, ini batik kapan kawan? Kamu putih kakak bangun, dulu sawer rangernya. Asik Kupi Bengkulu, ini batik kapan kawan? Kamu putih kakak bangun, dulu siram di hihi. Budak di Anis, aku lihat di Palembang. Kalau punya anak gadis, jodohin sama abang. Budak Palembang. Aku lihat di Bengkulu kalau punya anak bujang jadikan tukang TU. Goyang bisa
Thank you.
goyangkan badanmu re. Oh,
Bedelut sebulan hubungan kamu aduh. Semua bisa jadi usri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.